Nah, selamat datang teman-teman di acara ulang tahunnya Upin dan Ipin. Nah, kita sudah persiapkan topi ulang tahunnya nih. Yuk kita pasangin yuk. Nyan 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 nyan. Tut. Selamat ya Upin, kemudian Mael. Nyan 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 nyan. Tut. Yeah, boy. Selamat juga buat Mael yang ulang tahun. Selanjutnya Ipin, teman-teman. Nyan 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 nyan. Tut. Wow, selamat buat Ipin yang ulang tahun. Kemudian kita tunggu nih ulang tahun yang keempat, yaitu Mei Mei. Nyan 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 nyan. Tut. Nah, keluarga Ipin ulang tahun semua nih, teman-teman. Yang terakhir yaitu Jarjet. Jarjet sudah menunggu loh, sudah lama dia menunggu. Yuk, kita pasang topi untuk Jarjet, teman-teman. Nyan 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 nyan. Tut. Nah, terima kasih ya teman-teman telah menonton keluarga Upin Ipin ulang tahun.